Propuestong lane na nagtutulod kan pagpapangalad sa pulisiyang no permit, no exam sa higher education institutions, aprobado na kan House Committee on Higher and Technical Education sa Kongreso. Ang detalye, aramunta sa pagtutok live ni Jessica Kalinog. Jessica? Pagpadrenoha ni kabataan Party List Representative Raul Manuel na aprobado ng House Bill 1160. Obheto kaini na mainaan ang pasakit sa mga estudyante tuyong exam season. Alagad may mga kaipuhan pasubuot na pakarayon as inikonsiderar sa pagsagibok ang final bill tanganing day man maapektuhanin maray ang operasyon kan mga institusyon sa implementasyon kaini. First year college ng Unyan ang matuang aki kan 40 anyos na si Mari Crisanta Ines kan Calabanga, Camarines Sur. Apuera sa tuition fee kada semester. Bulan-bulan man na nagbabayad nin Arkela sa boarding house an sa iyang aki na nagkaklase sa syudad ni Naga. Dakul talagang bayadan. Kaya nakahangos-hangos siya kan maaraman na may propuestong lay na mataong konsiderasyon sa inda sa pagbayad nin matrikula. Pigaprobahan na kaya sa huring pagdangog kan Committee on Higher and Technical Education sa Kamara ang House Bill 1160 na nagtutulod kan pagpapangalad sa pulisiyang no permit, no exam. Pati na ang iba pang pulisiya na nagpupugol sa mga estudyante na maka-exam hasta sa daipa nakakabayad ng school fees. Kung arong po katakan ang sistema na halimbawa po baga ma'am, ano, naka-exam na bago mag-ano, pwede pong madiredisponiran yan, ma'am, arong gayan. Sigon kay Dr. Jean Go, Educational Supervisor Tukan Commission on Higher Education Regional Office 5, haloy nang pigpapautob kan komisyon ang siring na pulisiya. Nakapalaog ini sa CHED Memorandum Order No. 40 Series of 2008, partikularmente sa Article 20 Section 99 o ang denial of final examinations, withholding of grades and refusal to enroll. Ang pulisiya po natin is hindi pwedeng hindi bigyan ng final exam ang estudyante. No higher education institution po shall deny final examinations to a student na may outstanding financial or property obligation, including po yung hindi pa nabayaran na tuition and other school fees. Alagad pigtauan doon ni Go, namantang pigtatauan in konsiderasyon ang mga estudyante, kaipuhan man giraray na makabayad ang mga inikan school fees antes na matapos ang semester. Susug kaya sa CHED Memorandum, pwedeng daitugutan kan institusyon na maka-enroll ang estudyante para sa sunod na semester, o kaya day i-release kan registrar ang sa indang grades hasta sa day pa ini nababayadan. Yung institution po kasi, meron din responsibilidad sa mga guro, tapos sa mga staff sa eskwelahan, and meron din pong mga binabayaran yung mga eskwelahan. So two-way po ito. Sa presente, sigun sa CHED Bicol, bako gabos na institusyon sa Bicol Region, nag-o-presir kan free higher education o itong libre ang tuition fee. Kaya talagang dapat obserbaran ang nasambit na CHED Memorandum. Sigun man sa CHED Bicol, Kate, kaipuhan sana naklaruhon sa pigtutulod na lay sa Kamara kung ano ba'y atalaga ang pigtutukoy na exams duman sa pigpupropuestong lay. Nakapalaog kaya sa existing CHED Memorandum, specific na to yung final examination sana, epektibo itong polisiya. Pagirumduman kan komisyon sa mga universidad as in kolehiyo sa rehiyon, utubon ng gada nakapalaog duman sa existing CHED Memorandum para naman sa ikakamaray kan mga estudyante as in kan mismong institusyon. Balik sa imo, Kate. All right, Joss Mabalos, Jessica.